Mintnan, kan ou pe get seki nou'nn investi o nivo materyel, nou trouve apre, par laswit, ki ena boom, nou ti ena, bon, materyel, nou ti ena bann masinn ki pou aspir lwil e tou sa. Si ti ena enn priz de desizyon tre rapid, seki ti bizin fer imediatman apartir le 25, kan bato la inn crash, nou ti bizin deploy nou bann boom ki deza la, nou deza ena li an store. Kouma ena anviron 6 kilomet de boom ki deza dan store de MPA. Ou deploy, koumsa ou pa gagn the spill deza. Ek aster, nou pe koz oil spill, Mervyn, me seki petet nou pa realize, sa oil spill la, inn ariv dan enn plas ki pou Moris, se enn de trezor. Se nou Marine Park. Ek se enn zone kot Moris inn sign enn konvansion avek la Konvansion Ramsar, ena de sit de Ramsar laba. Ena Ile aux Aigrettes avek nou Marine Park ki kouver enn sirfas de anviron 360 ektar. Dakor? Ek laba, nou trouv bann diferan koray. Ek la baryer de koray, se anviron 100 000 an. Dakor? 100 000. Ek sa bann koray la, ou kone, li pran boukou lane avan li ariv enn nivo ki bizin. Me la, nou trouve ki tousala inn souye. Donk, ena bann problem o nivo nou bann unique plant ek animal sa, bann espes ki nou deza ena, ki pa trouv okenn par o mond. Mintnan, pou bann dimoun ki fer konservasion, zot pou kone ki travo konservasion, li anviron 35 an minimum, ek tousala inn fer lor Ile aux Aigrettes. Parski Moris, ou kone, atraver lemond, li koni pou kwa? Le dodo. Dodo, li fini extinct. Me la, nou ena bann vre model de konservasion, ek nou pa kone tousala a risk, bann pink pigeon, bann kestrel, tousala nou deza ena la, ek zot a risk, parski nou pa kone ki linpak sa fuel la pou ena lor sa bann zanimo la. Touzour, efe la, li kapav resantir apre, parski la, nou trouv dofin, apre ena bann, anfin, dofin, la pe dir ou ki li pa akoz fuel, me nou pa konn vre rezon deryer. Non, me get sa, Mervyn, nou gagn otopsi. Deryer lamor de sa bann dofin la. Non, me nou gagn otopsi zis pou de, parski ziska mintnan, ena plis ki 50 dofin ek sa ki'nn mor, balenn ki'nn mor. Me nou gagn zis rezilta, dapre kominike, ankor enn fwa, nou gagn zis pou otopsi pou de. Me seki pe dir ou ladan, li pa akoz fuel. Me sa ve pa dir ki li pa akoz Wakashio. Li kapav akoz sabordaz, e ainsi de suite. Boukou d'exper, anfin, bann dimoun ki konn sa domenn la, inn koz lor la, inn koz du sabordaz du Wakashio, ki kapav et kom l'une des raisons ki kapav koz sa. Peser larezion, pou mwa, se bann vre exper. Parski zot finn dir ou koumsa, zame inn ariv sa dan zot lavi, pandan ki zot pe viv laba. Alor, koman se fait-il ki enn semenn apre ki'nn sabord sa bato la, ou gagn bann kadav de labalenn avek, pe retourn ver laplaz? Li pa normal. E dayer, ena bann rapor ki dimoun pe pibliye an Ostrali. Dayer, mo'nn lir sa, ankor Seafarers, kiksoz koumsa, bann Sea Angel, oubien Sea Shepherd. Alor, li pe dir ou koumsa, kouma sa bann dofin la inn kapav mor, se ki kan lwil la pe koumans evapore, e kan li remonte a lasirfas, li vinn an kontak avek bann vaper de sa lwil la, ek sa anflam so bronch. Ek evidaman, li anflam so poumon osi. Alor la, li kapav enn de rezon. Dayer osi, dayer, kominike inn dir koumsa ki zot dezoryante. Me, ou kone, bann zanimo la pa pou dezoryante koumsa mem, zot viv laba, zot home sa. Kouma se fait-il ki zot dezoryante? Petet inn servi dinamit, petet inn servi bann sonar, nou pa kone. Me tousala pe res dan enn milie kot nou ena telman opasite, nou pa pe konpran ki pe arive exakteman. Me ti pe dir sa, ki sa plas la, li pre avek bann nursing zones. Exakt. Me eski se pa enn, ant gime, mo dir, se pa enn krim finalman, si an konesan ki ena sa bann nursing zones la, laba, zot inn persiste, zot finn al sabord le Wakashio, sasan ki selon bann informasion ki pe gagne, le salvage team mem, li ti kont sa, e ki le propriyeter di bato ti kont le sabordaz, ti pe dir ki striktir bato la, an term de seki li reprezante, li ena enn sertenn valer pou li. Non, me donk, nou revinn lor laspe lanpresman pou saborde le Wakashio la osi, li enn lot zafer troublan. Poukwa? Enn lot zafer, ou pe dir koumsa, inn sabord li, me nou pa kone exakteman kot inn saborde, ki landrwa, nou pa konn so geolocation ditou. Ek sa desizion la, inn pran par trwa pei, inn pran par Moris, inn pran par Zapon, inn pran par Lafrans, ek an prezans de bann ofisie, ankor enn fwa, mo pe get bann rapor ki pe tonbe, mo pe lir, an prezans de IMO. Donk, ou pe dir nou ti ena konsensis pou ki sabord li laba, ant le trwa pei? Me nou pa kone ki kote. Me non, seki inn arive, finn ena enn konsensis ant sa trwa partener la, an prezans de bann ofisie de IMO, pou fer saborde. Me kot inn saborde exakteman, nou pa kone. Me enn zafer ki nou pou poz lakestion ankor, eski sa bato la, kan inn sabord li, eski ti netway li avan? Parski, ou kone, kan ou pe sabord enn zafer koumsa, plis de 2000 met, sa presion ki sa fer la, li absoliman, kouma dir, ou pe tir toxin dan enn striktir. Ou kone, li absoliman, kouma dir, ou pe tir dernie tras de ou dantifris la, ou pe tir tou. Li pou fer tou sa bann prodwi toxik la remont a la sirfas. E kouma ou pe dir, si dan lafoule mintnan nou gagn bann balenn ki pe bouze, ben, evidaman, sa pou fer ankor plis dega. Mintnan, on n'est pas sorti de l'auberge. Parski la, dan letan ki nou pou trouv sa, parski le Wakashio, se enn iron ore, hein, li fer avek lefer. Donk, kan sa pou koumans rouye, ki sa pou done o nivo lafaun marinn, nou pa kone. Mintnan, ki dir lafaun marinn, vedir osi nou lasiet evantielman. Kot pwason la, li pou al laba, li pou al broute dan bann koray, li pou al broute dan bann alg, ek sa pou fini par vinn dan nou lasiet, evantielman. Ek dayer, ti ena enn spike de arsenik, mo krwar ena 2 semenn de sela, ke zot inn trouve ki le to darsenik inn monte dan bann pwason. Donk, o final, li pou revinn ver nou. Se enn dram a tou le nivo. Wi, a tou le nivo. Me n'empêche ki nou pa kone exakteman kot le sit ete, kot sa inn saborde, me nou kone ki la premie parti inn kelkepar dan losean. Donk, le sabordaz mem, ena tou enn verite ki bizin kone deryer, kifer finn saborde premierman e kifer finn swazir sa plas la pou saborde e kot sa exakteman. Nou bizin kone parski ki rol sa bann pei la ena vizavi kan zot pe anrezistre sa bann bato la. Ek seki mo'nn konpran, ankor enn fwa, dan lemedia internasional, se ki bato Wakashio zame inn vizit le Panama. Pandan 13 an ki li existe, zame inn vizite. Alor, koman se fait-il ki enn pei ki pe anrezistre enn bato, parski li bizin asire ki li meet bann requirement pou ki li seaworthy, kouma zot dir, zame inn vizite. Sa se enn zafer. Deziem zafer, ki rol mintnan International Maritime Organization? Kouma mo pe dir sa? Parski sa bato la, li pe transport enn fuel. Ek sa fuel la ti transporte dan enn bato a single, enn lakok sinp. Ti bizin omwin enn lakok doub. Aster, seki nou pa kone, sa bato la, so fuel la, seki apel enn VLSFO. Savedir Very Low Sulfur Fuel Oil. Ek nou pa kone a se zour ki linpak sa delwil la pou ena lor larezion tropikal. Parski inn transporte dan bann lezot lamer, ek lapremier fwa ki inn gagn leak dan lamer sod, donk nou pa kone ki linpak sa pou ena, me danble nou kapav dir ki enn zafer ase toxik. Mintnan, nou revinn mintnan avek instans regilatris, ki mezir IMO pou pran, enn, vizavi bann pei ki pe anrezistre bann bato la, ek deziem zafer, ki li pou fer pou bann owners, bann ship owners, dan sa ka la, se Mitsui OSK ek Nagashiki Shipping Company, ki li pou fer vizavi sa bann la pou asire ki kan zot pe transport bann fuel oubien bann lezot zafer, tou bann norm respekte. Me ankor enn fwa, mo pou dir enn zafer. La, ou kone, se labatay de David kont Goliath, parski le shipping industry, si ti ena o nivo bann pei, o nivo bann emiter de gaz a efe de ser, sa konpagni la ti pou siziem o mond, emision. Ek dayer, se enn konpagni, enn indistri ki inn retir limem de lakor de Paris pou tou seki, alor montre ou lapwisans de sa sekter la. Enn sekter ki pe bras par de miliar e mem trillions of dollars o nivo de chif dafer par an. Mintnan, pou revinn avek seki inn arive kot nou, kisannla mintnan pou responsab le clean-up operation de nou lamer? Dakor, nou ena anviron 30 kilomet de plaz ki'nn souye, me se 30 kilomet la, se bann dimoun ki'nn perd zot travay, zot livelihood inn fini avek sa zafer la. Mintnan, nou pa kone ki linpak sa pou ena. Dayer, nou trouve lor kour term, nou trouve ki dimoun pe malad. Dayer, ena enn lartik ki'nn ekrir dan Lancet, kot zot pe dir ki ena bann medsin ki pe al fer bann etid sir plas, zot pe trouve ki bann dimoun ki pe viv la pe gagn problem respiratwar. Ankor enn fwa, nou pa gagn okenn kominike ofisiel pou pou dir nou ki pe arive dan bann institision konserne. Donk, ankor enn fwa, nou pe gagn informasion depi lexteryer. Me le Lancet inn repran sa e ki'nn fer enn lartik pou montre ki ena bann problem de bann dimoun aster. Ena osi enn linpak mantal. E nou kone osi ki nou pa bien, ou kone la, tou seki tous o mantal, Moris, se tabou, dimoun pa koze, me sa pe kree enn sikoz dan larezion. Ankor enn fwa, nou bizin gagn bann institision ki pran le devan pou vinn kominike, pou vinn dir ki pe arive, me sirtou ki pou fer, kouma pou ed sa bann dimoun la. Nou pa pe trouv nanye pou linstan. Nou pe trouv bann konpansasion, bann ti zafer, me nou bizin kone, enn, kisannla pou netway sa. E ke se pa fasil pou gagn bann konpansasion, parski deza nou trouv enn kanpagn de dezinformasion ki pase a lesel internasional, kot nou pe trouve dayer enn La pe dir ou backdoor deal, Moris pe negosie backdoor deal. Sa mo pe dir ou, seki pe dir dan lapres internasional isi, nou pa'nn gagn okenn kominike pou... Non, pa zis sa, pa zis backdoor deal. Les mo vinn avek bann kanpagn. Ou kone, bien souvan, sa bann konpagni la, zot ena tou le mwayin, tou le muscle ki bizin pou fer bann kanpagn ki pou a zot lavantaz, hein. Wi. E ena Japan P&I, par exanp, li kone ena pou pey konpansasion. Japan P&I, se lasirer, hein. Wi. Donk, li pou rod tir le maximum ver li, toutafe normal sa. Tou lasirer, kan loto mem kase, ou kone, ou al kot enn lasirans, li pou dir, "Oh, sa, get sa, ou'nn pey 50 000 roupi, mo kapav donn 10 000." Ou bizin trouv enn. Me seki nou pou bizin, nou pou bizin enn lekip isi ki pou al negosie. E nou bizin enn lekip isi ki pou al tap laport bann instans kot bizin. Nou bizin fer enn lekip ki kapav vreman challenge. Me se la, ankor enn fwa, ou le bas blesse. Eski nou ena sa bann konpetans la pou ki nou mont sa lekip ki pou ale diskite avek Nagashiki, avek Mitsui, avek tou sa bann instans ki propriyeter sa bato la? Nou pena bann exper, a vrai dir, an term de... Non, me nou pena bann exper a sa pointi koumsa, me nou kapav trouv bann exper. Mo osi bizin ena kelke Morisien atraver lemond ki kapav koz pou nou. Oubien bann konpagni etranzer ki kapav ofer zot servis dan sa domenn la. Gouvernman kapav retenir, parski sa bann lasirans la, mo sir zot pou retenir, zot ena lekip. Non, non, ena zafer ki pli fondamantal la. Pou claim lasirans, ou bizin fer bann etid de baz kot ou kolekte bann sample au fil des mois, au fil de l'année. Nou fini perdi 42 zour la. Parski la, seki nou gagn, nou gagn zis bann siantifik zapone ki'nn fer bann plonze. Dayer, mo'nn lir dan enn bann zournal, zot dir, "Ah, pena okenn problem avek mangrov, pena okenn problem avek nou koray." Ek enn bato ki enn size, ki enn, Alor ki si dan ou claim, ou mete ki resif, koray, mangrov, tou sa la. Non, non, me pou gagn sa, ou bizin fer bann etid. Me sa mem, ou ti pou mete ki tou sa bann zafer la. Exact. Full custody de supply chain, kot nou fer bann etid. Sa mem finn andomaze, kan ou trouv bann Zapone kelkepar pe dir koumsa ki sa pa'nn andomaze. Li fini montre zot pozision vizavi tou bann domaz ki kapav vini. Nou ti bizin gagn sa letid la, bizin fer par independent science. Ek la, mo'nn gagn plizier dimoun. Ou kone, mo'nn gagn mem enn madam ki apel Sylvia Earle, ou kapav Google li, ou trouve. Wi. Li enn otorite mondial dan tou seki apel marine science. Li baze an Kaliforni, li dispoze vini. Me, kone, zot kontakte mwa. Mo pena okenn pouvwar pou dir zot vini, oubien... Ah, bann dimoun inn kontakte ou pou vinn ed Moris? Wi, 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 pou vini. Zot bann, mo dir, Ou ti kapav refer zot a prezidan Roopun, non? Bon, sa se enn lot zafer. Au bureau de la présidence, au bureau de la présidence. Wi. Me bann la pe explik ou ki zot bizin fer, parski la, nou fini perdi 42 zour dan, inisialman pou la kolekt de se done la. Donk deza, se du perdu. Mintnan, pou al devan enn lakour, pa bliye, si ou pou rod plis kas ki seki zot pou dispoze de nou, evidaman, pou ena enn batay ziridik. Mintnan, kan ou pe dir... Seki sanm inevitab, avek enn... Ah ben wi, ou kone, ou pe, kouma dir, ou pe lager avek bann gro pwisans la. Mintnan, mo'nn lir semenn dernier ki finn enn backdoor deal 34 milion. Me Mervyn, pou netway sa laplaz la, li pou kout ou de santenn de milion de dolar pou netwaye selman. 34 milion dolar, pe koze, wi. Wi, de santenn de milion pou netwaye. Si ou le fer li korekteman, pou ki nou reabilit nou laplaz kouma li ti ete avan. E nou pa la. Nou, dayer, nou pa kone kisannla pe fer koleksion, nou pa kone kisannla pe fer database. Eski pe fer database la? Donk, nou bizin gagn tou sa bann institision sir plas pou ki nou kapav fer enn sa. Alor, parfwa, mo poz mwa lakestion, ki minister ki pe koordonn sa kalite travay la? Wi, parski nou pa konpran alor ki lezefe, linpak pa finn, nou pankor konn so linpak, pa finn ena enn letid pou kone lanpler de dega komie li pou koute pou repar li. Exact. Aster ou ena bann dimoun laba ki zot livelihood, kouma ou ti pe dir, sa finn enn tipe rase de zot, pa kone kan zot pou kapav rekoumans travay normalman. Tousala merit bann dedomazman. Me ou pankor met enn valer lor la. Aster ou trouve dan lapres internasional ki pe koz 34 milion dolar. Exact. Kouma finn ariv a sa sif la? Mo pa kone. Mo pe soke pou mo dir ou, parski sa montan la, li neglizab. Non, espere li fos. Anfin, mo ti espere, mo ti a kontan ki sa se enn vre fake news. Ki nou pa pe demann 34 milion, nou pou demann petet 34 miliar. La, mo ti pli konfortab. 34 miliar dolar? Me bien sir. Mo pe dir ou, pou netwaye li, pou kout ou de santenn de milion dolar, zis pou netway sa bout la. Me aster konpanse. Aster, kouma ou kapav met enn pri, Mervyn, a enn pink pigeon, oubien enn kestrel, oubien enn olive white eye? Kouma ou kapav met enn pri? Sa brain coral ki ena dan nou park marin, li pran de milie dane pou ariv sa tay ki ete la. Kouma ou kapav met enn pri lor la? Ena zafer ki pena pri. Lavi pena pri. Ou an kontak avek bann dimoun aletranze, bann profesionel, ki zot lavi enn tipe lor Moris mintnan, apre tou seki finn pase dan le kad de lafer Wakashio? Bon, seki tou dimoun, seki mo'nn koze ziska mintnan, mo dir, sa ti enn dram ki ti evitab. Dakor? Deza la, nou gagn enn move linpresion ki nou pa'nn petet fer ase. Donk, mo dir sa, pandan 12 zour, nou pa'nn fer gran soz, e ti enn dram ki ti evitab. Mintnan, nou kot nou ete, ki nou pe fer? Ek bann dofin la pa'nn fer nou gran faver aletranze, parski ou kone nou viv dan lemond kot animal ena so drwa, e ki seki inn ariv zot, se inakseptab. Me inn ariv kot inn arive, donk nou pou bizin zer sa mintnan. La, ena, mo pe gagn bann mesaz, enn dimoun pe dir ki seki ou pe dir, li konfirme ki efektivman, petet bann dimoun kapav sey fer li la, kan ou Google Maurice oubien Mauritius lor Google, ou gagn zis zimaz Mare Nwar. Eski avan ti pe gagn limaz d enn il paradiziak, mintnan ou gagn limaz Mare Nwar, eski se sa limaz ki nou anvi nou pei prozete? Be, mo pou donn ou enn ti exanp tre vit la, ti ena enn Congress hearing de Sundar Pichai. Parski bann la ti apel li. Wi. Li dir koumsa, kifer sak fwa kan lemo idiot Google, zot gagn imaz de Trump. Dakor? Nek ou al get sa enn tipe. Be, li dir ou bann algoritm la, li tel ki zot pick up tou bann negativite ek li asosie ou avek sa imaz la. Ek se sa ki nou bizin travay. E mintnan, nou pou vinn lor seki inn arive la apre Wakashio, apre lamor de bann dofin, finn ena lamars pasifik istorik di 29 out dernie. Ou ti partisipe? Wi, mo ti ale. Kifer ou'nn partisipe ou? Ena boukou dimoun, pa zis akoz Wakashio, ena lezot dimoun, nou trouv bann pankart, zot pe dir kifer zot inn partisip a sa lamars la, ou personelman, kifer ou finn partisipe? Wi, se enn mars sitwayenn, hein. Mo enn sitwayin sa pei la, e mo konserne par seki ariv sa pei la, seki sa pei la devenir, si mo kapav kontribie a kelke soz, mo pou fer li volontie. Donk, mo ti santi mwa konserne a lamars sitwayenn, parski nou'nn ariv enn moman kot lepei mintnan bizin retrouv enn nouvel oriantasion. Kot nou pou bizin met limin, lapersonn, le konpetans morisienn o sant de nou bann desizion. Nou bizin retrouv laglwar de nou bann institision ki bizin fonksione de manier indepandant. Ek nou bizin osi ki le meyer talan, le meyer konpetans, se sa ki nou valorize. Ek mo panse sa lamars la, li kristaliz tou sa, parski mo pe dir ou koumsa, nou nepli anvi nepotism, nou nepli anvi koripsion, nou nepli anvi tou sa la. Donk sa ti interpel mwa. Parski nou pei bizin kapav, apartir de koronaviris, kan nou pou emerze, nou bizin kapav Moris li emerze de manier fort. E pou li emerze de manier fort, nou bizin kapav institie sa bann valer la dan tou nou bann institision. Nou bann institision bizin fonksione indepandaman avek le meyer konpetans alatet. Eski si ou ti touzour prezidan de la Repiblik, alor ki se gouvernman ete o pouvwar, ou ti pou touzour partisip a sa lamars la, si le kontex ti parey? Bon, kouma zot dir, avek de si, on peut mettre Paris dans une bouteille. Me se enn... Non, me si, non, non, ninport ki dimoun ki dir li enn dimoun de prinsip, li fidel a so bann valer. Donk, eski ou ti pou azir parey si kontex la ti parey la, e ou ti touzour prezidan de la Repiblik? Mo dir ou enn zafer, mo ti pou fini resign. Kifer? Kifer? Parski kan inn pas sa Covid bill la, mo trouve ki inn pran tro boukou bann drwa bann travayer. Bann drwa bann travayer ki, pandan dezane, zot lite pou ariv kot inn arive. Ek sa Covid bill la, inn tir sa enn sel kout avek enn tre plim. Sa, mo pa ti dakor. Donk, akoz sa, se enn rezon de plis ki fer... Non, me kan ou pa sign enn zafer, ou kone, li revinn avek ou deziem fwa, ou bizin resign. Sa, se le, se ki... Donk, Covid bill, ou pa ti pou... Non, ou pa ti pou signe. Ou pa ti pou signe. Bon, kan lamars di 29, sete le kri de ker de la mas silansieuz, ki oule enn Moris prosper, enn Moris kot lakonpetans matter, kouma zot dir, e osi kot nou kapav valoriz, hein, ladiversite morisienn. Parski se set diversite la ki nou lafors. Nothing else. Se tou. Ou kone tousala, Mervyn, se sinptomatik. Sinptomatik d'enn ras-le-bol zeneral. Kifer dimoun fer bann zafer koumsa? Se kan zot trouv zot lavenir, zot zanfan, zot lavenir menase. Se la ke dimoun la devlop sa kalite reflex la. Li bizin, li pe poz kestion, li pa pe gagn repons. Nou trouve 3 mwa, 4 mwa, pei la inn ferme avek Covid. Bann rezon ki nou tou kone, ki ti depas inpe noumem, parski nou trouve ki ti bizin pran bann mezir drastik. Me odela de sa, nou pe trouv lekonomi, parski fode pa oubliye ki tou pou santre lor lekonomi. Ek la, tou nou bann pilie ekonomik, zot o rouz pou linstan. Alor, dimoun la pe poz limem lakestion, li pe gete so travay, li pa pou gagn travay, nou pe trouve ki pou ena enn monte de somaz, nou pe trouve ena boukou bann pert danplwa. Mo panse, mwa, se tousala ki kre sa fristrasion dimoun la, li pe dir koumsa, li pa pe gagn personn ki pe ekout li, donn li bann, rekonfort li. Se pou sa ki mo dir enn lider d'enn pei, li bizin kapav pran lepep par lame. E ki bizin vini kominike, vini explike ki pou fer, kouma nou pou fer sa ansam. Mo santi ki le mauricianisme, li bel e bien vivan. E seki ti interesan, se ki ti ena enn gro poursantaz bann zenn de tou bor, toutes les communautés confondues. E kouma mo dir, mwa toultan, mo pou redir, le communalisme, c'est l'arme des faibles. Kan ou koumans divize, parski nou ena boukou plis ki ini nou, ki diviz nou dan sa pei la. E ke nou ariv kot nou arive, se gras a sa, le tisi sosial morisien, li bien for. E mo krwar mesaz ki bann la inn rod anvwaye sa zour la, le 29 out, se ki pa vinn zwe avek lavenir nou pei. Nou bizin kapav viv ansam, e se se viv ansam la ki fer nou inik o mond. Dayer, mo dir toultan, mwa. Dayer, mo dir, Moris, li enn mikrokosm de seki lemond ti bizin ete. Parski sel pei o mond kot ou trouv dan 1 kilomet kare, enn tanp, enn legliz ek enn moske. Pena boukou plas ki ena sa. Dayer, mo bizin dir enn zafer, sa lamars la, li montre enn lot zafer o nivo de le civisme morisien. Parski mo krwar bann dimoun inn realize ki nou kapav fer enn lamars e ke nou pa zet salte, nou pa zet plastik, tou dimoun, dayer, dimoun inn fer remark ki inn fer li. Savedir deza nou pe trouve ki ena enn espes enn konstriksion d'enn lot mindset morisien. E ke nou bizin maintenir sa lantant ki pe devlope la, e ke nou bizin kapav fer de sort a se ke nou pe dialoge laprosenn fwa, kan nou ena enn koz pou lekel nou pe milite, nou pou trouv ankor enn pli gro lafoul. Parski savedir ki nou pe ader a sa bann valer repiblikenn, ki bann vre valer de konstrir enn Moris ansam. Me ki pou arive apre set aksion istorik? Ou kone, dan Moris, toultan nou pans ki pou ena enn rekiperasion politik. Tou sa fer nou vinn redikter, hein, nou revinn avek laspe politik, tou sa. Me mo pa trouv sa ki bizin ena enn rekiperasion politik dan tou sa. Seki nou bizin kapav fer resortir, se ki nou kapav viv ansam. E sa, se enn mesaz ki tre, tre for, e enn mesaz ki petet bann diferan group ki nou apel sosiokiltirel oubien ot, ki pa'nn kapav pas sa kalite mesaz la, parski li ti transann tout lapopilasion morisienn. Mo panse, mwa, nou bizin kapav konstrir, ankouraz le dialog, parski se petet sa ki fer, ou kone, dimoun ki fer li per, ki fer li brake kan li pa kone, li pa konn so vwazin, li pa konn so prosin. E ke se sa ki nou bizin ankouraz, le dialog ant bann kominote, e mo panse, mwa, sa mouvman la, si mo kapav apel li mouvman 29 out, le mouvman 29 out, inn montre ki nou kapav dialoge dan lantant, avek enn serten solidarite, pou lavansman d'enn Moris meyer. Ou ti dan sa lamars la, ou finn tande dan ki langaz ti pe reklam le depar ki di Premie Minis e di gouvernman, me eski ou panse li zistifie reklam le depar d'enn gouvernman oubien di Premie Minis, baze lor tou seki ti pe revandike dan sa lamars la? Donk, mo pa ti ariv osi pre ki sa pou tann sa bann sa la, me mo'nn lir sa, evidaman, dan lemedia. Ou kone tousala, Mervyn, se sinptomatik. Sinptomatik d'enn ras-le-bol zeneral. Kifer dimoun fer bann zafer koumsa? Se kan zot trouv zot lavenir, zot zanfan, zot lavenir menase. Se la ke dimoun la devlop sa kalite reflex la. Li bizin, li pe poz kestion, li pa pe gagn repons. Nou trouve 3 mwa, 4 mwa, pei la inn ferme avek Covid. Bann rezon ki nou tou kone, ki ti depas inpe noumem, parski nou trouve ki ti bizin pran bann mezir drastik. Me odela de sa, nou pe trouv lekonomi, parski fode pa oubliye ki tou pou santre lor lekonomi. Ek la, tou nou bann pilie ekonomik, zot o rouz pou linstan. Alor, dimoun la pe poz mem lakestion, li pe gete so travay, li pa pou gagn travay, nou pe trouve ki pou ena enn monte de somaz, nou pe trouve ena boukou bann pert danplwa. Mo panse, mwa, se tousala ki kre sa fristrasion dimoun la, li pe dir koumsa, li pa pe gagn personn ki pe ekout li, donn li bann, rekonfort li. Se pou sa ki mo dir, enn lider dan enn pei, li bizin kapav pran lepep par lame. E ki bizin vini, vinn kominike, vinn explike ki pou fer, kouma nou pou fer sa ansam. Se la kouma mo pou revinn ankor enn fwa seki mo'nn dir tou resaman, se nou bizin gagn sa wartime leader la pou avanse ansam. Eski sa lamars la, li ti pou reklam osi lademision di gouvernman e di Premie Minis? Ou pe koz, nou bizin enn wartime leader. Eski ou panse nou ena lekip apropriye, lapersonn apropriye antan ke lider pou sortir Moris de sa marasm kot li retrouv li la, ki li Wakashio, ki li ekonomik, ki li COVID-19, pou, kouma nou dir, kouma enn bon kapitenn, li menn lepei o bon por? Be, enn wartime leader, li swazir so bann lietnan, non? Li swazir the best, li amenn an plas, li vini kapav enn lekip ki kapav koze. Se sa ki fer ladiferans. Alor, you bring the best, irrespective de zot, you know, afiliasion politik, et cetera. Se la kot enn tipe, seki petet Leprezidan Larepiblik bizin fer, se konvok, fer enn gouvernman dinite nasional. Ki ou pe rod dir par sa? Kouma Leprezidan de la Repiblik pou fer enn... Be, li kapav feder sa. Li kapav federe. E ou bizin reget lakonstitision, me li ena kapasite pou li kapav esey feder tou lemonn, kre enn gouvernman dinite nasional, parski le defi se tro gran. Se kwa enn gouvernman dinite nasional? Reprezante par ki? Be, lopozision avek le gouvernman tou ansam. Ou afront le problem, ou vinn avek bann solision, parski o final, tou seki pou konte pou le moman, se lekonomi. Lekonomi bizin fonksione, bizin ena krwasans, bizin ena nouvo pilie ki pou vinn an plas, ek sa li vini atraver nou rezaye bann lide ki kapav vinn tou bor pou ki Moris vinn ansam. Me ankor enn fwa, ou bizin met bann konpetans la kot sa bizin ete. La kot lepei ete pou ou, ki lopozision, ki li gouvernman, ti bizin travay dan lamem direksion. Absoliman. E se le rol di prezidan pou ki li rann sa posib. Voilà. Bizin met tou ansam pou ki nou kapav avans ansam, parski o final, se lavenir Moris ki menase. Nou bizin depas noumem la. E nou bizin kapav reyinir tou bann talan e ke tou bann talan avek tou bann lexperyans ki ena. Parski ena boukou bann konpetans ki nou ena, hein. Fode pa oubliye ki Moris, li enn pei ki ris an konpetans. Mo ena pou get zis Facebook, get sa kreativite ki bann zenn manifeste lor la la, se extraordiner. Donk, nou bizin kapav channel sa bann lenerzi la pou ki nou ed nou pei remont lapant, parski nou lapant tre, tre red an se moman. Avek sa rivalite politik ki ena dan nou pei la, ant lopozision, bann parti de lopozision ek seki o gouvernman, donk malerezman, seki ou pe propoze, li pratikman inposib. Be, mo dir ou, li sertennman inposib. Mo dir ou, enn wartime leader, mo pa dir ou lapersonn, mo dir enn wartime leader. Wartime leader, se ki pou Paddy Poopun oubien Pravind Jugnauth, à qui vous faites référence? Mo fer referans a Churchill la, kan li ti koz wartime leader. Donk, voilà.